Optimismo mga maestra y maestro na mga de público escuela que el aproba con el propuesto ley para el 3,000 monthly allowance entendido na instructional materials. Na entrevista del news team con mga maestra y maestro del Guiuan Elementary School, sila ya habla grande ayuda y alivio si el aproba con el ley. A según con un maestro del grade 3 Rolando Solon Hijo, aunque tiene asistencia ta sale desde el Maintenance and Other Operating Expenses o MOOE de la escuela, pero 80% siempre del gastos ta sale na mismo bolsa del mga maestra y maestro. Hindi según bastante el MOOE de la escuela, siendo fuera na mga instructional materials, manada pa gastos el escuela que ta depende na MOOE. Ben grande kat si ayuda ka namon pati ya ben alegre kayo if ever man approve se. Kasi actually el escuela chene mga di amon MOOE ben hindi kat kalpalta chene bes 20% and 80% tasali kat na di amon pocket para kumpra el mga instructional materials kasi no pwede man to, for example, mang kwento ki kwento si hindi to kumpra mga materials, like for example letrato nisita to man print. Según con mga maestra y maestro ta cree sila que si el aproba con el ley, más mejora este con el calidad de la educación a país. Además, semejantes opinión también el cosa ya expresa si María Gina Castillo, un maestra na grade 5. Según con Gina, tormento según sila insignia sinuway mga instructional materials, que ta incluye mga cartolina, test papers, charts, mga letrato y otros pa. Mas pronto según afrende mga estudyante, si Chenecosa presenta na blackboard mga learning materials. Alegre kami, el mga maestra kita uwi kay dali el assistance of 3,000 pesos para instructional materials. Eh, cuando ya uwi kami se, bien alegre kat kami kay bien grande te ayuda con el, hindi lang con el mga maestra, pati con el mga bata, pwede ya tamen kami extende, di amon ayuda. Actualmente, maski no este ayuda, kami tagastaya. Kami tagastaya na di amon own pocket, el cosa necesidad adentro de room. Hindi na kami ta necesita el asistencia tadali ka namon. Mucho pa kami necesidad necesita. El propuesto ley man file el teacher party list que ta propone man grant con todo mga school teacher, ambos na basic y higher education, el 3,000 de pesos monthly allowance para na instructional materials. Un grande ayuda este si el aproba, especialmente con aquellos mga maestra y maestro que tiene jutay sueldo. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.